um tah ahi. Ka pasei boipan, ka pasung ka mit na sei dingin, Jonathan ahile, tunia pension amu hi. Pension mu kal, nga le lun tin, abat leiset tamtah nei un tin, in sah ding ngaito uvin tin, tun in ma lou ma kisuhchet in, ajinu service ahi lam jong helouvin, na atongin, Zogam phaigam a bolthei chan abol in, changpang ahin tung jingin ahile, achate jong a insem nauva genthei hen lang hahsa jongle aman aphoto jouvin, aloinu pension in jong alunggel bangin, khomite henga kipa thu sei thei jin, kipana vetsah thei jin aumin ahile, ijakai hi Pathen a kon ahi ti hi kamun, kei jong kakipapi in, atunu Kimding jong hi anu alo in, kanganse poi, chusangin pumthim ngit nget jou hen, Pathen in thu phatthei boh hen lang, tunia katunu Kimding alolhinna ti tau hitin, injo a pute ho houlim masa hon asei bangin, mi tamtah lolhing jou lou hen lang, a pension lam kihelou um jongle, aman a pension jong Pathen maicham asemin, khosung ho mai tabang kin thupi tah anei hi, ken jong kangaisang lheh jengin, hin apa hin lungkim tah a Christian insung asem khom theina dingin taona ageldoh u hite ti chu mipu hina a, ichan chu kaga houlim ahin, seikhel bolkhel aum ahile ngaidam u hite, kakipah e. Amen. Pute thumin, pute phattheibohna neipe uvin, amaho chunga kipa thu iphong uvin, hiche ban jomin tuin thempupan aphat mun in loupi tileu kante, thempupa phat kante. Asamna khat anei jin. Kipha jong kakiphalam jin. Ahivanga toh lou thei lou din nei teng le. Hin bol mai mai ji ahin, ning kihalam le ji. Mi suboi tah khat jong kakigel in. Hichun tunin jong dinmun dan. Tute insung lang kon khat kasei nom in. Nelu ni loiching ahin. Kajumsona thu ahipon. Thusim kasei, kei jong kagenthei nau kasei. Ama hi loiching a tua abepu toh hinkho mang khat chu ahi. Insung khosung chu koimacha hou kium lou. Genthei cheh khin. Hiche lai chun ama jong hi vangset umtah in aloiching na tama chu gul in ahin chuh kha. Ahin chuh kha le ama jong hi igel peh a le lambom a chu athi tabang a hinkho um ahitan. Pathen lungsetna jal in tichun ijaman lou a kona chun maiba ahin pui le hung damdoh. Choi kangaito a le tuni tabang a kin khat inei nau chunga sei dinga lom ho hi kagel jeh a le amani jong kisel lang la, koiman jong ngainom behseh pon tin, eidei kisei phat teng le min angainom lou. Hijeh chun amani jong hi, hitabang dinmun chu tukha ni hon in service ahin mu hon a le kipa um lheh jengin tichun Nelun jong hiche kisuhkhana a kona hi Pathen jong nasatah a ahetdoh ding katahsan. Hijeh chun hiche guipa hi hung che che ta kamu e. Hijeh chun lhagao thudol a hung gel a le alolhinna hi kasopinu vaipo tin Nelun a kon hinte ti katahsan khat chu ahi. Kimding dinga hi kapute kha ahi. Keiho dinga chu Kimding hi nupate bou kina la. Tua tham tin le min adih tah chu apute chu keiho kahung hin ti dan chu ahi. Pathen vah, thangvahna nei ute. La. Loupi pen, sponsor na kikhel thei nei. Vangai tah in ka Pathen. Kakipah teng e. Lungkhamna le lungdamna. Lungmonna bang le ko, tabang kan te ka thona. Na thu hi kavet teng le. Aloupi mama. Kapu kapa ten Khankhoa nache u, ngailutna nache pau hi ahelou jong tamtah kaum tan. Hijongle, hiche khankho pa hi kajuidoh thei uleh, nangma maisam kahin sem u, nangman neisanpeh un lang, phatthei hin boh ten tia, tucheng hi a chu. Eingailu a hing jing hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Ti chu taute. Kasei bangin tohkhel bolkhel um kha le Pakai min kingaidam taute chan chan. Oh, dok hak thei. Thilpun aphat ahin chal in kipa umin, tuin Pathen in kum 20, kum 37 chan toh ngahna changei apuinu Nu Kimlhing phat petau hite. Ngaitu ahile, mi banga houlim them kahilou jeh in, kahina mong ahi, seisanga toh jo ahi, kalungthim ma ahina ahi, la. Iti kakigel vang chun la, tuni lom lom a kahoulim lou ding chu phamo kasah in. Jeh chu alou thei lou hin, achina chung chun in, program a jong kamin aga jih kit lang kakicha cheh cheh jeng in, hinla. Tuni hi Pathen in kum bul a kona, kum ijat ham khat a kona, kana kigotna hon, inchen genthei hahsa kihi jeh hin. Ina bang na ima kigodoh jou pon hijongle, insunga mipan kum ijat ham khat a vana pat a hiche mong hi. Na pension teng le pension a maicham sem na le ta na vah hi. Ahi chu kahin chepi hon in bong jong adam in tuni in. Hiche bong a hin maicham sem te in so a jeh in. Kakipah behseh in. Kaji dan jong le Pathen jal in, ama jal in Pathen kathangvah in. Kei hi imacha kahi lou. Ka u te hon jong ahin sei tauvin, mi banga, mi numei banga, lungthim sangtah, lungthim giltah nei jong kahi pon. Mi mo kahi, mi dammo jong kahi. Aham ham a um a, jin apui hoi hoi jal a, hinkho hin mangdoh mihem bou kahi. Tuni hoa houlim ding, BP kanei toh, sugar kanei toh, natna jat tamtah hi kapoh in. Kadei bang kakiseidoh lou dang jong, kagel hi tampi tah um in. Abon a hi kahin chop pel a, kahin sei chalai jeng ding, nana kilah tuh tuh diu ahi mani. Hichun keini hi, mi genthei kahi lhon in, kaji jong lekha helou hin, kei jong mi mo kahi, hijongle akham kham a Pathen jal a inchen kini sem a, toh lou lou ding kitoh, bol lou lou ding kibol a, ama hi mi kitah ahin, kei ama hi achihna themna jong kana ve pon. Kalunggel gel kahin sei ding, achihna themna jong kave pon, mi kitah, mi dih, asunggil lang kana ve, Pathen houpi thei, houin kaipi thei, inchen sempi thei hijeh chun. Kana kichenpi in. Hiche dungjui chun Pathen in ken service jong hi, ka u ten ahin sei tauvin. Service jong hi, kagenthei uva chan phat chun Pathen koma kana taovin. Adon avai jong hilou, alampi imacha jong umlou, asuhsah jong umlou chun Pathen koma kana taovin, Pathen service khat beh neipeh kati. Kei taona kaman a ahile, Pathen koma aning koi kasei thei pon, angei ngei jong kasei thei lou. Pathen lungset tah in service neipen kana ti, kataona man a. Pathen lungsetna jal chun gel pha louvin ka u te ho a kon service khat Ka pute jal hi vang kana mu. Hia kon chun inchen neo neo hi kin sem a. Tui chang khat jong ne ngam lou a. Sangkhol ka chate sangkhol pha jong a ki lou a. Siki makhai ka lhi ho man a. Inchen kana sem a. Tun chun ka hao lheh tauvin kati e. Ining anja ani kihol thu te chun hitabang Pathen in phatthei eichan a tuna maicham ka sem thei u ahi ka gel a. Pathen chu alopi mama in. Kichen hon a pan Pathen in eiching hon in, eikai hoi hon in, ka lampi hon tuni chan gei in Pathen in, ka doulel ding, ka genthei pi ding, ka thi ma ding, ka boipi ding, ka genthei nung, ima ding, ka thoh lel nung, imacha eipe kha pon. Ahivang, mi dammo kahi, ka dammo jong le, ka taona ka mang jin Pathen. Ningkah jong ka sei thei pon, ka dam nom nalai ja katin Pathen koma kana tao ji. Solu chu ka sei ji ken. Ka chate toh, ka tute toh, hinkho chomkhat ka man khom nom nalai ja katin. Ka chi jong khangdong hin, kei jong khangdong hin, ka dam nom nalai katin. Pathen koma hi. Nia, i khat khat na hi, thul na um lou a, ani ka sei lou a, ti taona kana man ji e kei hi. Ka sin jong Pathen na jong akihi hat jou pon ka ji hi. Pathen mi hi jin, ama chun Pathen tailou adang kana sei jin, e thah jong le Pathen thu toh kithah a thah ding, i jut thah jong Pathen thu toh kitoh a thah ding. Bu i neh jong le Pathen thu toh kitoh a neh ding mi hi jin. Chan ni a sa ni kikai hoi na, in chen kisem mai mai bou ahi in. Akila kei jong ka hat jou pon, ama jal a bou chan gei kipah in. Hijeh chun ama chunga jong ka kipah in. Pathen ka thangvah in. Teng le tuni kho in ken thu jong ka sei thei pon, la jong ka sei thei pon. Hijongle ken Pathen a, keini kana kingaina lhon. Ka lungthim na tongkha, la khat hi kana kitilkhouna lhon, kani lhon a. Pathen a kana kingaina lhon la khat aum in, hichun ka chanu Khokholin. Sungsen tin ama sah chai teng le, cheng khat cheng ni, ana kigel kit tin ka sei be nom in. Hichun kan chanu hi Kholin chila chu, jong sah pi ante ti chu. Ijat ham khat ka kigot na vang ka mitlhi don, khat chang khat ka sei ve nom chu. Tuni Pathen in 1980 kum a service eipeh a, kum 37 chan geiya damna eipeh jeh in, achung ve Pathen ka thangvah in. Teng le, tina sunga Pathen in, ti sum themkhat mi dinga, concrete mai mai hi, ahivang, Pathen jal in ka chate ho, len a pat neo gei, kahin kho kha in, ka tute chan gei in ka kho kha doh in. Sa jouse phatthei eipeh a, ka kipana alen in, hatchungnung Pathen avel vel in ka thangvah in. Hichun tuni nikho a hi, ka seinom tamtah um in, sei ve ve lang ka mitlhi doh din ka nute ho, ka pate ho jong ka gel doh in, ajeh chu service hi ka u in sei bang, ka u dinga nung hin ka pan eingailut val jeh chun, ei dinga hi, eina pe ahi na. Hichun ken jong ka ji jong, mipha, Hijeh chun aman, kei service ahi vangin, ana tamjo in ka nute khohsahnan amangin, ken jong ama inkote khohsahnan kamangin, neo themcha khat ahi vangin, Pathen phattheiboh jeh in, officer lentah tah ho sum san sangin jong, achen kisuhsel in Pathen jal in kamang thei hon, chu jong se, chu jong se jong, kakipana ahin, sum vang chu alhom alhom in themcha khat. Hijongle, Pathen in eiphattheibohna, chu jong chu kageldoh khat ahin, tengle tua kanaovin la asah, la jong chu keini insunga genthei petna, hahsat petna, Pathen a kana kitilkhou hon ahi a chu, kana tilkhou hon phat seh ahi a chu, Hoinu Touthang in asah, la chu, kanao Heokul, kachanu Heokul chu kaga sah sah hin, kakipah chunga jong kakipah in. Kum 37 eipuihoi a. Avel vel in Pathen kathangvah in, chate ho jouse jong kasei nom hi atam lheh jeng a, aban ban ahung umdoh jeh in kalunggel kakisei thei ji hin. Hijongle Pathen in eilungset hon dan hi kagel jeng le, kidang kasa mama in, loupi kasa in. Mi tamtah in service anei ahivang, kei service hi mantam kasa dehset in, forgive mantam kati jin, apa toh, eini service hi neocha khat mi soh kahi, akihi bou, mun thih, thum thih mai mai bou kahi. Hijongle, jong lhung kathih in, ajong hon sol le akipang ahin, chuteng kole kageldoh jin Pathen. Pathen, tua katoh jong hi, thil neocha khat hi, hijongle, nangma jal in nom kasa e, kakipah e, kati jin, kathasetna jong umpon, bol nom lou lou jong kibol e, kabol da nom poi, ajeh chu Pathen jal in bol nom lou jong kabol nom in, kakipah jeh chun, min eisel nom phat jong eisel, eihouset nom phat jong eihouset, ahivang chu jouse chu eihouset louna teitei ding kei dehset in, min eihouset ding hi kalainat pen tah, kapohnat pen tah ahi. Tua apa jong hin eikhel a hin kasei jin. Eini hi forgive hi hon hin, mi soh hi hon hin, mi pho dingin um hih in. Kei jong mi pho dinga kaum nom lou jeh a, an ne lou pou, tui don lou pou ahi, kadel jeng ji. Hichun ama hi alung ning in, min apho a jongle kathip lou jeh a eipho ahi. Tilang khun akilah thei in, ken min eipho sanga kati a kei, phat thoh a kakithoh a, bu ne lou pou ahi, kahai jeng ji. Hichun tabang mihem, numei lungneo lhasam kahi in, ama hi athoh a, kei hi kathoh a, kei hi kalunga kalungchom, kalunga kalungkhoh. Ahivang ama phat jeh hin, tuni geiyin kum 37 chan gei hi hinkho kahin mang hon in, tuni nikho hi kana gel le iboldohna dem mo katin, kagel gel jeng ji lhon in, hinla Pathen jal in bong jong dam in, kei jong tamo tah kahin khat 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 le kakihol lel jin. Aman hin eilhem lungmong jin, eilhamon jin, imacha kiponte. Mi anana jong dam ji a, ana lou jong thi ahi, ati jin. Kei hi kihol lelna dimset in hinkho kana mang jin, kahsa ahi. Dam ti jong umlou, nat ti jong umlou, tahi. Ahi kam kam a hinkho kimang hin. Min chan gei hi kaphah lou ding. Aman chan gei a eilungset jeh a, eingailu jeh a, kaneh ding, kadon ding, lou le ai, pisa tui lou, kakisilna ding kisan eibolpeh a, tachu hinkho kaman ahi. Hichun ama jal in jong, ama chunga jong tuni khon aphat kasei ding nikho dang kanei lou jeh hin, ama chunga jong avel vel a kipa thu kaga sei hin. Tengle kasei lhing lou ho jong, se jong, aban jouse jong apan in seitoh intin, keima houlimna chan tante, kakipah e. Mi banga houlim them, sei thei, hileng kaloinu chunga hi Pathen in alungsetna kipana hi tamtah sei ding umin, ahinla kei hi mi banga houlim thei kahi lou jeh in, kahoulim thei lou vangin, Ka loinu chunga kipana ho, Pathen in phatthei abohna ho, kipana ho hi, chengkhat beh ka tahsa tah a seiya, ka tahsa tah a maicham jong sempeh a, ponve khat jong gah vepeh ding ka nom in, chujeh a chu ka hung dingdoh ahin. Tuin Haosapu phat ahi, Haosapu phat jou teng hile, phat hin thum a. Phat hoi, phat pha eipeh uva, phat chungnung pa Pathen thangvah cheh utin, tuni nikho hi kipana nikho kiti jongle, kipana mong mong in akigel in ajeh chu, khosunga hitobang pension kiti kum 37 lang service bol a khosunga hi, hoilai hijongle amu jou lou mi tamtah um ding tahsan um in, chuteng le hitobang lunggelna anei hi sopi Kimlhing in, teng le naopa Nehlun ahin, abul hung kipatna lang ageldoh hon ding chu ka tahsan in ajeh chu, hitobang service kamu teng le hitobang ti hi Pathen thangvahna anei banga chu ageldoh hon a, ama jong phatecha Pathen lungsetna service ahin bol a, insunga dammona veisetna um hen nang jongle Pathen in tuchan geiya atute, achate, ajite damsel a, kum 37 geiya Pathen mapuina hi a, hitobang amu hi kipa chungnung umtah ahin, chuteng le khosung dinga, haosapu dinga jong kipa umtah ahi, ajeh. Tuin insung mite phat ahitante. Pakai phatna jalin tohchaina tongdoh theija damna phat pha eipeh uva, phat chungnung pen Pathen ka thangvah in. Kei ka kipa jongle ka lung aneo in. Ahivangin kipana jal a lungneo pa hi ka kipapi. Ka kipa min la sa jong ka lhi suh in. Thu ka sei ngei jong ka lhi suh in. Kipana ka hinkho um teng jong ka lhi suh in. Tuna jong ka kipa behseh jeh a ka lhi suh jongle neina hetthem ding uva temna kan nei masat ahi. I chennau mun hi ka hetsau jongle galmun ahin, boina nei cheh ahiuvin. Ahin tunin mi kina lha jou lou insung kihi jongle Pathen in hichan geija eipuilhungna, koi kin in kimangcha jou hih jongle hen Pathen thangvahna inei diu ahi ti hi ka gel lhuh uva, insung mi tu le be ka hung kihou uva, kiphalam pumpum a khosung hou lhacha ho, khosung mi sah le lhanga eingailu ho, angailu tamtah kou lou um jongle anai dom dom ho in kou a, gel sanga Pathen natohna jalin nanghon hilai muna nei kipapi uvin. Hichan geija nangho jal a tabang kipana maicham Pathen jal ahin, nangho jal ahin kisemdoh thei din avel vel Pathen ka thangvah ahi. Ka kipana lentah jong hi tunin mimo jongle hou lhacha danin eisei uvin. Adehset in hilai muna tou Gambih sunga pastor pa ahin, jongle ka jang pastor pa ahin, ordain upa ho ahin, hou lhacha ho ahin, nangho ngailutna neitah a tunin nachanu, nasopinu kipa thu lhutpeh ding le mabana Pathen puihoi kachan kitna diuva taona nung manpeh u. loupi kasa din, Pathen lhacha ho chunga jong kipa thu kahin seijin. Chule, atu, apute jongle, haosa ho, Inpite, Elkhengjang a hin, Lhangnom a hin, thakhat ahiuvin. Tunin ngailutna neitah in hung lhahpeh soh kei uvin. Nachung cheh uva jong kipa thu kahin sei ahi. Sei ding hi atam behseh in ka thupat ji jong kahe mo louvin. Hijong chun Houbung chairman pun achanu, asopinu chunga ahin sei a chun kei hinkho jong ahin sei in. Kakigel gel le tuni hin Pathen jal in thilpha langa kiheidoh dingin David dan in kakigel don Pathen kathangvah e. David jong chu kelngoi chinga leng hung changa Pathen jal a hinkho anei. Tunin jong loi ching kahi le isei bang bang uvin. Tuna Pathen in eituna kaji chunga lolhing tah kipa thu kasei thei jeh in. Pathen thangvahna jal in David jal kei kichoisang nailou Pathen in eitunna pa David tabang kakigel doh in. Pathen kathangvah ahi. Tute uva, kachate uva kona phattheina kachan nau, atute jal in kaseidoh nom e. Kimlinghat lolhinna ahi jeh in. Ataigui a kona chanu ten chapa khat le chanu li kanei lhon in. Chanu lenpen hiche ahin. Chongpi. Amin tah chu anin adei tah a akisah ahin. Lamtinchong. Kana ngaida ahin, ahivang anin akisah ahi a kadei. Chongpi, ama a kona hi, chanu ni le chapa ni anei. Chanu lenpen nu tuna umpon. Hoichinthem, Hoiremkim, Thangnamchun, Keiminlou, Lunjaram, ni li anei e, Pathen kathangvah e. Abana Kiminenga ahile, chanu thum na, chanu thum le chapa khat anei e. Hichea hi apinu hi achang kha in min akipa dan dan hi. Kei hi kachan lou phat in neopen nu eichansah uvin. Aneopen nu Samkil Len nu Keiminlou ahi. Lunu Lutkim kakisah ahi. Ajeh chu nikho khat le Ruth banga katunu hin. Mi phatchom, Pathen jal a ahung gadoh, mi simthei hung hi phatna dinga hi, Ruth jaona, Lunu Lutkim kana kisah ahi. Hiche kachanu, pasal pa chu ahile Pu Minlou ahi. Seilam, Lamjalen na ahin. Chule abana, kipo hi, ama hin, aneo lang hi vang, ana vang phai. Chanu ni le chapa ni anei le. Ina lo ham. Ama kona jong hi, pasal Kaminlou hi, Lungunkai kakisah e, lamkai kimi mo jong le, mopohna kachan pen ahi jeh a chu mina chu. Nikho khat le pu banga gunchu ta, imacha hi hi jong le gunchu ta, mopohna an lamkai neo khat beh ahung chan thei khat le ta kana kisah a. Kachapa a kona hin, ken chapa khat kanei in, ama hin chapa thum anei in, Pathen kathangvah e. Eikhol in. Sanin jong eikhel in. Service langa jong eikhel in. Chujongle chapa gova dingin jong eikhel in. Hiche jouse hi Pathen in kei phatthei eiboh jeh a, kaji jong ataigui phatthei aboh a. Chujongle hiche a kona kachanute, aji neilou ti bou vanin, Pathen in ama jong phatthei hin boh intin. Anei khamkham tuna ama a kona hung gadoh ho kaga sei hi, anikho ahi jeh a. Hiche jouse toh, anu chunga kipana isem thei ho jal a kipa thu ga sei hintin. Masapen tah in, tuna Kimlhing ngailutna jal a kapu Gangte te ahilou le kiminso jing le T.S. Gangten asopinu ngailutna jal a Inpipu achate anape service Kimlhing kei kachan kha ahi. Ama um tahih jongle tuni ama vanga vai lolhinna kisem thei ahi jeh in kapu Pu Gangte, T.S. Gangte um tahih jongle hilai muna um a Pu Seiboi pon khat kasilpeh nom uvin. Abanin, Inpipu, pute jong le ama vanga inchen kin kisemdoh a, in le lou mi bang kisemdoh hi jong le, pute phattheina jal a, kei jong kamaipa ahi, kakipah e. Abanin, kin thempupa, na jong le, Pathen phatthei vang pumpi le lolhinna maicham eisempeh jal a. Chule, Kimlhing jong akipah in, pute vanga, kisan geiya phatthei kichan jeh in, apinu jong pe nom in Seiboi nu, ponve khat nga ve pe nom in. Kiphin jeng thei ahitan. Tunin kakipana jal uvin. Ama jong asopinun, ponve khat ve pe nom in. Tuhin ka u teni, ka u alennu ahin, alenpa hin, alenpenpa um tahih jongle, amani phat chomcha cha jong kilhah lhan le phante. Ibang phat in, in wa, ha chung, Pathen thang. Tuni nikho hi, kei hi kadingdoh lou te. Ipi jeh a kadingdoh. Anin pen pa ni in tunin ko. Kipa thu ichan dia, kipa ichan ti kagel a, kapung ni. Tunin. Insung. Mihem in, lungkhan gasei lang. Pension jong hi amu nom a mu lou, mu jou lou mihem tamtah aum e. Tuni nikho a tabang a insunga kin loupi tah hi akibol hi. Pathen avel in kathangvah. Gal le tol le hahsatna lah jeh in. Hitabang phat kipa um tah a kimu thei lou ding ham tia hinkho an kiman lai tah a Pathen lungset jal a. Tuni nikho a kin hi. A pension mu theina ding, mu theina ding dinmun a. Hinkho damna mu thei hi. Pathen phatna jal a ti, jeh in jong Pathen kathangvah. Kasei khel jong tamtah um ding hi. Nei hina a chu. Kasei thei lou, kasei thei lou. Siang nang hon ngai ta ngin lo. Sunga. Sei hi dol le, avong hi dol pa, a lou le. Kacham lou a thei hung dingdoh thu. Haosapu jong, achunga kakipah in. Sopi u le nao kumkai te ho chunga jong, sei ho banga gel ngaito a le kipa thu. Kahin sei, hin sei thei lou ta jong jong. Inu pan aban chu hin sei tante. Keima phat chu chan chu tante. Ken sei sao te. Sei di jong sei kapu teu la ngai jong. Phat chu chan minister pan sei tan. Ka insung langa jong ka naote le ka u nun ahin sei tan. Tohna tabang ka ak sei le. Ka u toh ka kihouna lhon khat ka ga sei. Iti sei da advertise tabang a. I dei ki, i kipui u ahi. Nangin jong nadei nakipui hin, ken jong kadei kakipui hin. Inaovin jong adei kipui hin. Hiche numei ho hi, ahung kinah aniu, alunggel a kitumo aniu. Nang jinun kei ngaida aseidoh ani, nang kei jinun nang ngaida aseidoh ani, tile akipui ho thu ila lou ti ahi. Keiho commitment chu. Akipui lut ho thu khatcha ana a ila lou diu. Eiho ikihou ji diu buhthim cha final chu. Ase thei ma. Hung kipui lut ho chu, nang jong nadei tah a nakipui hin, ken kaseiset peh le nathoh lel te. Keiya jong nangin naseiset ding na kasa. Hung kipui lut ho chu, khat ni nidei ti u ahi jin. Khat jeh a, khat ji jeh a. Kajinu jeh a kei chunga nalungnat thei lou te, kakiti tou. Hichu chu advertise tobang a kaga sei. Hichu ba, ken kasei sot lou ding ta je. Themcha seh seh, ichen dol u hi. Thu hethei sese ga nung chon utin. Themcha khat beh ga bol le, ka inchen namu soh kei diu ahi. Kakin nei doh chu. Kadalhah pa vinu imacha neilou. Keinin jong jalkhun khat le bubel khat khat. Nehlutna chu jalkhun bon jao lou ham kahe. Keini a chu kasi a kalup lhon e, na ana kalup. Kadalhah lhon pa jong in ko keu. Chuchu ipi koi chunga kilhasu da. Keini jong lhasu di ka um lhon pon. Aman jong lungsetna neitah a eivet lhon a peh ding eini kilhon lou. Keini jong kakiphin thei ding lhon pon. Kamadon cheh a kakisai u ahi. Ahivangin thil khat kamugil tah khat. Cha kamugil pen hi ipi ham tile, anu apa ngailu. Kei hi mijon cheh kahi. Kakam a kanu khu kaga lunglhai. Nehlun in atah tah a pama asasa ai. Ka u hin thutah tah a adinpi le nupi chate phat na thutah a thu le chu adih hi. Nehlun chunga hi lunglhai pen te. Alunglhai pen tah na pa hi phatthei chang peh chu. Cha le nao geiya, u geiya. Kanu phattheina, kapa phattheina vang hi. Kamugil tah khat hi. Kahin dol tia kei hi. Pute na che jong le che len pen hi kakhohsah u. Aneo pen hi pa ham lungset in. Amilai pa hi don u. Aneo pa bu u masa pa che le. Kei anung va i kai. Lungsetna hung kihop jong le neo pen mi. Milai pa chu bai kila. Kivang hi jon chi tai ko kiman kai lou na. Upai kiti aum thei. Nei le vo chu akihop ma le te ka chu. Akinei, min kiang te ta hi le vang, ka u chang ta chu. Ahile mi lungsetna chu Nehlun chang chu. Kei la chu um thei. Tia. Indol khat chu ka. Ahivanga chu Pathen lunglhaina mi ho vang chu. Thil khat um teitei. Ka nao hi apa cha thu ahi. Kanu angailut dan asasahna chu kavet. Phatthei hung chang. Tun jong Kimlhing le Nehlun, Pathen in lungsetna lhon ko lhing jong seisoh kei tan. Hichun ahin amani hi keiho hi ka in ho hi, Thampheng a kachenna chu, ningkum kum masa gei chu, kapon hi, kamounu chun, pa pon hi, meikhu gim nam khu na, mi mei panga Thampheng a kalut a chu. Agim nam e, gim nam e ti. Kapon jong hi, kajalkhun pon jong hi, meikhu nam le. Hitabang khat chu akihi. Hiche sunga hi, Nehlun te nupa hi, u le nao te, tuni Nehlun te nupa hi ahet. Nehlun te nupa hi ka u te ho, ka sopi, ahung lou thei lou, i penpi ho chu. Ahung ni teng le, ka u in jong umna thei hi lou. Lupna thei jong hilou. Iche jong le sopi hi vang kitoh sot nom lou. Tabang chu hi kibang. Hilanga hi kagisa. Kithen honna ka kiman man jeng la. Amani jong thu hat lou, thu jeng lou. Tua vang hi Pathen lungset ahile, ka u Lhing jong im thei tapon te, mi u nu chu mi u nu a, Pathen in ahin dong tan, achapa service khat musah in. Hiche khu akineosahpi le neopi le, akithangatpi a Pathen suna, mi u nu kahi ta, hung ka, athan je ten Pathen dinpin tin, hung kitung sang je ta. Langkhat na kakipah. Ma kana kinep nep jing lhon pa chu. Hiche ni nei kha hi Pathen thangvah. Sana chu ka houlim tin kasei khel, kasei vang ka ngai tam. Ka ne, ka ne. La ga jao ta ding kati. Na, oja khat in chapang ho lekha hil le, ahelou ho chu ahe ho kidoh un lang, ahe ho, ahelou ho hil un ti banga, tunia kei jong lai kahung ding hi. Ipi dan a hung ding ham ti tampi na um diu ahi. Ahijongle, hiche tabang bang chun, eihelou hon jong ahe ho kidoh un lang, ahe hon jong eihelou ho chu hil uvin lang ta ti chu kaga sei in. Tunia hilai kin kibol hi, kei jong kahung din lona hi. Ka naote chengcha houlim tauve. Kei jong ka din lou ding ka ki-oi pon. Imacha nei hih in lang, imacha sei thei hih jong. Tuni nikho hi, a u nu hi um hen lang hile, tuni hi amang kipah lheh ding. A u nu khel a kahung ding hi tuni hi. Ama hi alen pen, nen nei kiman hi. Ama hi tuni na um tapon. Ahinla naote hon hitabang kipana ahin nei uva, maicham loupi tah ahin lui u ahi. Kei jong kagel a hi, kakipah behseh jeng e. Hijeh a hi kahung, ama khel a kahung ding ahi ti chu, hijeh in kei jong kakipana jal a, ama chunga hi imacha peh ding nei hih jongle, ama a dingin ponve khat kapeh nge ti chu kahung, kahin sei nom jeh a kahung dingdoh ahipouve, sei ding jot jot thei jong kahipoi. Kakipah e, ama jong kipana jal in ponve khat hung sanpeh hen ti chu kaseidoh e. Kipah e, kipah e. Ave pi mong mong de. Ahoi, ahoi lou jong kati e. Hoi lou, hoi lou le. Na u nu mel. Nem nei kin ma nei mu ding. Na u nu a nei mu ding. Kahe ti chu kaga seidoh e. Damsel lhon hen lang. He, he, he. Kipah e. Kasei hai khat aum in ga la pai kati. Ijo chun kapute thil kapeh. Pension thei ve, damna pe ding, Pathen kathangvah e. Kanu hi min tu ta ngai le le. Nu tabang a ngailu ding. Nu pha kanei jeh in kanu chunga kipa thu kasei. He. Mi banga anei jong kaipoi, anei vangin. Neocha cha thil kangaito in ti. Kanaote ho hung in tin. Kanpi diu e. Ngai ta.